a temel a Meang el Chais, 11 el kebesengil a ongeim el buil. Me a kot a kaiaman el mo er a rebek el chad le tirke el chad er a Meang el Chais a kuk temel a graduation er a beluu er a Belau, tir a ngar er a skuul. Te telkib el mechesang me aki kuk nguu a temiu el mei me mo sebechemam el kemam a rullii tia el Meang el Chais. Me chelecha el ongeim el buil e ng kuk mo temel a graduation er a beluu er a Belau me ng bekord a ngar er ngii a eru el dart el ngalek er a beluu er a Belau el mo sebechir el tuobed er a skuul er chelecha el ulebengelel er chelecha el ongeim el buil. Dirrek el doltirakl er a chais er a skuul, e ng ngar er ngii a kllolem er a elementary school er a beluu er a Belau el ngii a mlo sebechir el kokak el nguu sel dolekoi er ngii el uasei ng WASC. Accreditation er a elementary school er a ikel meklou el daingak er a beluu er a Merikel. Me ng ngar er ngii a elementary school er a beluu er a Irrai, me a Imeliik, Ngeremlengui, Ngaraard, Ngerchelong, Beliliou, a mlo sebechir el kokak el nguu tia kid el accreditation er a. Tiang a ta er a ikel ngar, el call er a Ministry of Education el uasei ng bo el moier a beluu er a Belau el rokir a soiseb er a WASC. Dirrek el doltirakl er a Meang el Chais e sel er a 10 el kebesengil a chelecha el ongeim el buil e ng mla er ngii a bo mngelluich me 6 el graduation er a Police Academy er a beluu er a Belau. Doltirakl er a Meang el Chais e tirka el bulis el ulebongel el test el blo er ngii a mlo er a Irrai e remurt el omelemii a physical exercise er tir er a sel tutau er a ongeim el ureor el 10 el kebesengil a buil, e mle mengedmokl er tir, e mlo er ngii a graduation er tir er a sei kid el 9 el klok er a tutau. Dirrek el doltirakl er a ta er a Meang el Chais e a rolel a revenue er a beluu er a Belau, a kerrekerngel a beluu er a Belau er a midterm er chelecha el rak, a ngar er bab er a sel lomechur er ngii a Ministry er a Administration. A Ministry of Finance a kongei el uasei ng 54 el basent er a revenue er a beluu er a Belau a lekerek er ngii er a sel half point er a kabelment er a beluu er a Belau. Me ng belkul a se doltirakl er sei kid el teletelel a ngerachel me a kerrekerngel a beluu er a Belau a kede mo soiseb er a surplus er a end er chelecha el rak. Dirrek el doltirakl er a ta er a chais e a Ministry er a Education a mlo rullii a dolekoi er ngii el uasei ng Wall of Fame. Ng mo er ngii a telkib er a education, ng mo er ngii a mederir tirke el tir a Teachers of the Year. Me tirke el mla remuul a ungil el ureor er a education er a beluu er a Belau. Me a mle lmuut er chelechang e 19 el sensei me a rechad er a skuul a mla mengilt el mo er tia kid el Wall of Fame, e se er a bo lolai er a chesmerel tia el kbok, e a 23 er a 29 el sensei a mle sioning er tia el dedu. Dirrek el tia el mlo merek el sandei a Meang el Chais a miltik er ngii el uasei oumesingd el beluu er a beluu er a Belau a mle celebrate er a Senior Citizens Day. Me a doltirakl er a president er a beluu er a Belau e ng dilu er tir el uasei ng kired el mo kerekikl a health er kid. E ak mo tebedii a babilngek el mo er a rokui el chad er a government me te mo er a physical check-up. Le chelecha el taem e kede mla metik er ngii el uasei a government me tia el National Health Insurance er kid a mla kongei me a rebek el chad a sebechir el mo er a physical executive check-up, me ng diak di sel bo desecher. Le ng kirel mengedmokl a bedenged er a rechad er a Belau, me ng diak di dekaimekmad e oumesingd er a rechad el mo smecher er a beluu er a Belau a mo smecher er a kldalbuub. Dirrek el doltirakl er a Meang el Chais e a sel House of Delegate a dimlak lekengei er a uldesuel a Senate. Senate a ultebedii a uldasu el mo llach el uasei bo lsebeched el longechengii sel temel a Marine Sanctuary el mo stop e de nguu el lmuut el mo er a 5 el 10 el rak er a uriul, le domes er a kerrekerngel a beluu er a Belau e ng diak el sal ungil. E a doltirakl er a rechad er a House of Delegate e ng diak loumera el uasei ng uaisei. Te oumera el uasei ng bai mla muchel a urerel a Marine Sanctuary el mo mengereker, me a bo dorrob er ngii e ng ua ouchais er a beluulechad el uasei kid a diak lulterekokl a uldesued el beluu a doruul a llach. Me te dilu el uaisei, ng di tia el uldasu a ngar er a committee er a House of Delegate e te oureor el kirel. Dirrek el doltirakl a ta er a chais e a mla er ngii a mekngit el kar el debiltik er a chelsel a blil a bulis. Me a doltirakl er a simbung e te uasei ng ngar er ngii a retedei el kelebus el dmak el kiei er a chimo el ruum er a blil a kelebus. Me ng tir el tedei a dirrek el sebeched el oterkeklii el me lmuut er chelecha el taem el uasei ng techa er tir a ulsisebii tia el mekngit el kar. Ng di ng bai keriol a uasei ng mekerang a mekngit el kar e soiseb er a chelsel a blil a kelebus. Doltirakl er a Meang el Chais e a blil a kelebus sel bo msiseb er a chelsel e te kengubet a kloklem er a buai a beluu el rokui el mei el mo mechei. E tir a screen er kau, te risk er kau er a bulis. Me ke mo, me ng diak a kedorm el mo obang, ng diak a drugs el mo olab, ng diak a mekngit el klalo el mo olab el mo soiseb er a blil a kelebus. Le ke mo er a eungel a blil a kelebus, e mo soiseb. Ng di uriul er a bo el check er a blil a kelebus, e ng ngar er ngii a bekord a 6 el grams. 6 el grams a dongetiit er a rechad er a drugs er a beluu er a Belau, me tirke el chad er a siobai er a drugs e te uasei ng locha bekord a ngar er a 6 el mo er a 50 el telael a cheral el drugs a lebiltik er ngii er a chelsel a blil a kelebus. A Meang el Chais a uleker el mo er a blil a bulis el uasei kede mekerang e te uasei ng dirk under investigation. Ng di ki mo mera el uasei a chelitechetul a ureor a locha bai ngar er a rungerachel er tia el obis er chelechang. A lsekum a mekngit el kar a mla chengelakl er a kikojo el soiseb er a blil a kelebus e ng ua el kora mla mo metemall a ngerachel me sel uldasu el uasei a Belau a ngar er a zero tolerance a diak el sal kerekikl er ngii a rechad el oungerachel er a blil aika el mekngit el kar. Dirrek el doltirakl er a ta er a chais e ng mla er ngii ngike el buik er a Belau el ngike el Mike Taman, el mludechem er a beluu er a Huiriping er a sel mlo merek el buil. Ngka a mle tuobed er a airport el kirel ngar er a skoki el mei er a Belau, e a tirke el kuk oungerachel er a security er a skoki er a beluu er a Huiriping a miltik er ngii el olab a mekngit el kar el ngar er a diaper er a rengalek. Me te ngiluu el mei e nguu el otobedii er a, me dimlak bo lengasech er a skoki, e te nguu el osmerii er a beluu er a Huiriping, me tia mlo klou el chais er a beluu er a Huiriping. Me a Meang el Chais a mlo kerker er a blil a bulis el uasei ngke ng ngar er ker. E me lmuut er chelecha el taem e ng diak a chad el medengei el uasei ngke el buik a ngera status er ngii. E dimlak a kabelment er kid el mo mengetiit er ngii el uasei ngke ng mera el ngii a llechul a rokui el tekoi er a kabelment er kid me a kabelment er a Huiriping a kede innocent, el di merekong e omeketiit er a medal a kerrekeriil el uasei ke guilty. Ng di a ki mo oker el mo er a rechad el oungerachel er a blil a bulis e te ouchais el uasei ng dirkak a kora ngii di el cheldecheduch er a delongelel a blil a bulis me tirke el kuk oungerachel a mekngit el kar er a beluu er a Huiriping me ng diak dodengei el uasei ng ua ngerang a status er ngka el buik, ng di aki oumera el uasei a lungil me a lemekngit e ng chad er a Belau me a kabelment er a Belau a kirel el mo siikii e mesa el uasei ng ua ngera a delengcheklel. A dirrek el doltirakl er a ta er a chais e a EQPB a lilechesii a babilngel el mo er a kabelment er a Oreor. Ua lulengit er a kabelment er a Oreor el uasei bo mrellii a doleker er ngii el uasei ng cumulative assessment, EA er a beluu er a Oreor er a ikel kuk basio el ngar er ngii a development er ngii. E me lmuut er chelecha el taem e a kabelment er a Oreor a dimlak el respond er sel babilngel a EQPB. Me a EQPB a kuk mla lmuut el luchesii a chimo er a babier el lmuut el mo er a Koror State el uasei ka bo meskemam a ikel lease er a kabelment er a Oreor el dolekoi el uasei submerged lease. A ikel lease el ngar er a bkul a daob el rokui me kim ues. A doltirakl er a Open Government Act e ng sebechemam el melai. Me a kabelment er a Oreor a me lmuut er chelechang e ng dirkak a henzi er ngii el mo er a EQPB. Ng bai ngar er ngii a rechad er a kabelment er a Oreor el ki uleker er tir el uasei ng kuk ngerang a cherellel a EQPB er a kabelment er a Oreor. Ng di a babier a dirkak el henzi er ngii a beluu er a Oreor el mo er a EQPB. Dirrek el doltirakl er a ta er a meang el chais e ngike el merreder er a sports er a IOC, International Olympic Committee, a mle oldingel er a beluu er a Belau el eru el klebesei. Tia mla ngoriakl a beluu er a Belau el mo ta er a member er a Olympic Committee er a beluulechad, me a mla mo 31 el rak el de part er tia el cheldebechel. Me ng mlo sebechel a merreder er a Olympic Committee el meliuekl er a Taiheio, mla er a Pacific Islands, e mlo er ngii a temel el mei er a beluu er a Belau. Me ng mlo meet er a kuk merreder er a Olympic er a beluu er a Belau el Frank Kyota, me a merreder er a PNOC el backlight te mengiil. E a uriul el mlo sebechel ngar er ngii a temel el mo di er ngii me a president er a beluu er a Belau, e kuk mo ngosuir a rechad er a Belau el kirel a ungil olympic er a beluulechad el merael mei. Dirrek el doltirakl er a ta er a meang el chais e a president a ultebedii a uldesuel el uase bo lsebechir a remechuodel er a beluu er a Belau el kuk lmuut el nguu a okeim el kluk el ngar er ngii er a social security er tir. Me a doltirakl er a uldasu e ng locha mo sebechir a rechad er a Belau er chelecha el mei el ongeteruich el buil er a chelecha el mei el iosang er a beluu er a Belau, e ng mo soiseb a lmuut el okeim el kluk er a ududir a social security er a rokui el chad er a beluu er a Belau el tir a mesuk a social security. Dirrek el doltirakl er a ta er a meang el chais e ng mla er ngii a beches el federal law er a kabelment er a Merikel el kotoar a rechad el diak el chad er a Merikel me te ngmai a business, te ngmai a driver's license er tir, e ngmai a ID card er tir. E tiang a uldimukl er ngii a rechad er a FAS, aike el Freely Associated States er a Belau, a Merikel, el uldimukl er ngii a Belau me a Micronesia. Doltirakl er a babier er a, doltirakl er a chais e a Ambassador Kyota a melluches er a babilngel el mo er a department er a government er a Merikel el omeklatk er tir el uase sel contract er a delongelel a Merikel me a Belau a diak luldimukl er ngii tia kid el chad er a Belau a di free el mei er a beluu er a Merikel, me ng diak el bo lsiseb er sel kuk cherrengelel sel llach. A doltirakl er a chais e te uase sel llach a bai mirruul er ngii, ng sain er ngii a president er a Merikel el meleakl er a rechad el tir a ngar er a FAS, aike el Freely Associated States tir me a Merikel, el mo sebechir el di ngmai a license er tir me a ID card er tir a beluu er a Merikel, e ng di chelechang sel oltaut er ngii a Federal Homeland Security a uase a rechad er a Belau me a rechad er a FSM me tirke el rokui el tir a diak el chad er a Merikel, kiei er a chad er a Merikel, a diak el sebechir el ngmai a license er tir, diak el sebechir el ngmai a ID card er tir. Me chelecha el taem a rechad er a Belau me a rechad er a FSM el ngar er a Merikel a telkib el ngar er ngii a kerior el kirel sei, ng di ambassador er kid, klengeltengeted e ng blak a rengul el oureor el kirel, me kede oureng el uase ulekum ng di mereched el taem e te lmuut a rengalek er a Belau el mo ungil a delengcheklir me a babilngir e te kiei er a kabelment er a Merikel. Doltirakl er a ta er a meang el chais e ngike el kuk ambassador er a beluu er a Siabal, ngii a ngar er a Belau a mereko temel me ng kuk milengetmokl er ngii e mo mesumech er kid er chelecha el okeim el buil. E a kuk merael el mo er a Siabal e kuk mo er ngii a beches el omtechei er ngii el mei er a kabelment er a Belau. Me kede nguu tia el techall e mereng a sulel a ambassador el betok el ngeso me a cheldecheduch a lomtechei er a kabelment er a Siabal el mengedecheduch er a kabelment er a Belau, e ngike el tekingel a diplomats er a kabelment er a Siabal me a kabelment er a Belau. Kuk doltirakl er a ta er a chais e sel chisel a beluu er Oreor, e ng ngar er ngii sel cheldebechel, sel chad er a beluu er Oreor el dolekoi er ngii el uase Koror Planning and Zoning Commission er a kabelment er Oreor. Tiang sel mlo merek el buil e oumesingd er a remembers er tia el board er a kabelment er Oreor a mlo merek a temir. Ng ngar er ngii a kuk bebil er a ngak el uldurokl a governor er Oreor el mo er a Olbiil er Oreor e doltirakl er a teletelel a kabelment er Oreor e ng di osisiu ngii me a klou el chamtel tirke el rokui el mo chad er a board me a commissions er a kabelment er Oreor a metutk er a governor, e ngii a consent, e ngii a kengei er ngii er a Olbiil er Oreor. Me a ngklir tirke el chad a mlo er a Olbiil er Oreor e mle kirel el mo er ngii a session er tia el mlo merek el Sunday el mo omes el uase kede ngmai, kede diak, e a majority er a rechedal Olbiil er Oreor a dimlak el show up. Me chelecha el taem e a doltirakl er a teletelel a ureor, e aike el application er a rechad el ngar er a kabelment er Oreor a diak el sebechem el suseng er a blim, le ng diak a board el mo kongei er a permit er kau. Me kede di klechall e mengiil el uase ng oingerang e tia el kuk di politics er a kabelment er Oreor el mla soiseb er ngii a zoning commission, e ng di kede mengiil el uase ng oingerang mo sebechel el mo terrekokl tia el ngerachel. Dirrek el doltirakl er a kabelment er Oreor, e ng ngar er ngii a remechesil Oreor, tir a dolekoi er tir el uase Ipang Seineng el ulemtechei er a kabelment er Oreor el mo er a Guam el kuk mo er a Mother's Day er a Guam el mo oldingel er a kuk Ipang Seineng el ngar er a beluu er Oreor, el ngar er a beluu er a Guam el chad er Oreor, mechas er Oreor. Me te di mlong el lmuut el mei. Dirrek el doltirakl er a ta er a meang el chais e a President er a beluu er a Belau a ultebedii a executive order er ngii el uase ng diak lluut el kongei er a rechad el ngar er ngii a criminal record er tir er a rekebelurir el mei er Belau. Kid a medengei el uase ng mlo klou a ngecher a simbung me a rechad me a obis er a kabelment el uase ng ngar er ngii ngike el chad el ngii a mle sain er a babier a president el kongei er ngii me ng mo olengeseu er Belau er a bebil er a uldasu el ngii a diak a tekoi er a siobai. A blo lebetik er ngii el uase ngkang a di mekngit a record er ngii. Doltirakl er a Meang el Chais e a president a uase ng diak lluut a kabelment er Belau el kongei er a ngii di el chad el temellii a telemall el bo loldingel er a beluu er Belau. Dirrek el olsiseb er sei kid el osisiu el executive order. E a president er a beluu er Belau a dirrek el rirellii a executive order er ngii e subedii el uase ng diak a rechad er a North Korea diak lekengei er tir me dengua visa er tir er a beluu er Belau. Tiang a oltirakl er a United Nations Resolution el ngii a mla mengai, di president a mle soal el oterekeklii el uase a Belau a diak lekengei er a rechad er a North Korea el mei er a beluu er Belau. Dirrek el ta er a mo me ng ulebongel el Meang el Chais a Meang el Chais a mlo metik er ngii el uase se er a 21 el kebesengil a buil, tia el mlo merek el buil, ongeua el buil, se er a temel a Sora. E ng mla er ngii a mlai er a kabelment el mle accident er a delongelel a Imeliik me a Ngatpang. E tiang a mla er ngii a siasing er ngii el tilobed er a social media. Ng di a Meang el Chais a mlo mengetiit er ngii, mo metik er ngii el uase a rebulis a mlo metik er tia el mlai er se kid el osisiu el sils el ngar er ngii a State of the Republic Address er a remerredelel Belau er a Ngerulmud. Me te mla er ngii el omii a mlai, e chelecha el taem a ki mlo ker er a blil a bulis a rechad er a Meang el Chais el uase tiang miltechang e te ngera ulemekall er ngii, le ng kmal meklou el telemall a license plate er ngii, a license plate er a kabelment. E a ki mo mengedecheduch el mo er a blil a bulis, e ng diak a rebulis el medengei. Tirke el bulis el ulemii a mlai er se el accident sel mlai, a locha dirkak a ta el cheldecheduch er tir me tirke el kuk oungerachel el mesaod er a blil a bulis. A di ki mlo mengetiit er ngii mo medengei el uase tia el mlai er a kabelment a locha mlai er a Marine Resource. A ki mo confirm er ngii, ng di a information el mle er kemam a uase mlai er a Marine Resource, pick up er a Beliliou. Aikei a Meang el Chais, e kom kmal mesaul, e kumtechei er a Meang el Chais me a TMC, e kureng er a kmal ungil Happy Mother's Day el mo er a rechad er Belau el rokui, e bo lebetik a rengmiu er a redelemiu, me a ruchedemiu, me a rokui el redil er a beluu er Belau. Me ikung e se kuk Meang el Chais, me chelecha el mei el Sunday, e ngak a Joel Toribiong, kom kmal mesulang.